comment quelqu'un aurait pu dire à Bettine, tu seras on t'a goûté obligé de t'appartement 300 millions. Ahmed. Et ce bonhomme est devenu un homme du jour au lendemain. Ahmed. Parce Ahmed. Que ces gens-là, Ahmed, les chaves, ils le mettent à la belle gauche. Puisque c'est des gens qui sont placés, ils sont soumis à leur maître. Chauffe Ahmed. Non. Sans l'accord de Toufik et Bettine. Oui. واحد كيما سعيداني جو با تو دير اي فافير لا بروستيتوي لا بيتاس ما تقوليش اني نطيح اللي ما عجبوش الطيح تاعي يروح بعيد انا نهضر لكم الواقع وانتوما ادخلوا في حيط لا بيتاس تاع سعيداني دابور اني با بو اي لي موش ميم اون طون كو ترافلو اي دون با اونفي داكور هباك باش يهضر سعيداني على توفيق ولا على بتين بالك توفيق يصرا كونسيليون كونيسون البونوم بصح بالتشين عباك شي يقدر يدير سعيداني ولا ما على بالكش جو ميماجين تي ليماجين انا نقول لك من درك يعلقوا من رجليه بالتشين يعلقوا من رجليه بالتشين محمد واحد كيما سعيداني بور لوي ماشي كرازيه ماشي غريلو ماشي سي اون بوس سي سي جو كونتينيو نعدي لا البوليتيك اللي خلى واحد كيما سعيداني يهضر على بتين اونيتمون صافي باسكو جتاسيغ سي عليا انا شفنا مو بيرسونلمون جي لي في عجبو جي في دي جون وين يبان جعداني وين يبان جي في دي جون بلو بويسون كو سعداني عجنو عجنو دفون لوغ ماتر اتون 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 احمد احمد سنا سنا جو ريبون ا كيلكان سيل تو بلي ربي يعيشك سي تو بيرمي وي واحد اسمو عسلاوي كريم يا اخي احترم الناس اللي راه يتفرج فيك حرام عليك تتكلم في الدين وانت شارب ربي يهدينا نقولوا ربي يهدينا جميع امين نتكلم في الدين كيما نحب الدين له تاعك تاع له تاعي انا له تاع واحد اخر محمد عليه الصلاه والسلام مات اللي جاوا من وراء محمد عليه الصلاه والسلام بكل جو لي زوم ميرد نهضر في الدين كيما نحب انا ما عجبكش الحل اخرج من اللايف سي تري سامبل اخرج حتى انت روحي عليكم انا حاسبيني زيتوت ولا امير دي زاد ولا قاعد نحسب قداه دخلت ولا خرجت روحوا جو زمرد روحوا وين تسمعوا الكذب وين تسمعوا النفاق اليزي ما تجيوش عندي هنا اللايف مع كل احتراماتي لكم روحوا قلعوا نشرب شوفوا نشرب اليوم غدوة والعام الجاي نهار نموت عجبكم الحال عجبكم ما عجبكمش اخطوا ريسانكم للحيط ونشرب وش نحب انا وكيما نحب انا نشرب انا نشرب تسميوني سكرجي انا سكرجي تسميوني كيلو انا كيلو كيما حبيتو تسميوني تسميوني مي علاش تبعو فيا لا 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 ياس كيلو هذاك اللي يشرب 24 بيرة فتحت معليش حمد معليش علاش تبعو علاش تبعو فيا بوركو فمو سويفي مي روحو عند الأئمة نتاعكم سي تو أنا غدوة كون ديريكول أنا اسمعني حمد نقولها للجزائريين أنا غدوة كون ديريكول ونقري فيها العربية محال واحد من ولادكم يقول لكم اختصبني الشيخ بصح لي زيكول كورانيك نتاعكم توما المؤمنين المسلمين ولادكم على خرجوا النقوشة في الجزائر هاجوا من لي زيكول كورانيك هاجوا النقوشة ولاو ليجيون لي بي دي في الجزائر ولاو ليجيون ولاو يحتموا في نفوسهم في لي ريزو سوسيو وفي لاكتيفيتي ناسيونال كولتورال شاب عبدو شاب جون سي با كوا شاب زطيطه شاب ما على باليش شنو انا نعدينا الراس نتاع ربكم كاع كيما راكم نص البلاد نقوشه وخام جات جيت تهضروا مع ربي انا فازي شنو لابارا احمد قبل ما نكلوتوري لايف Oui, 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 pas trop louche. Non, mais c'est vrai, Lies, qu'un homosexuel à Alger, s'il t'agresse, alors, bisous le kibendo, hein.
سيتي نوتوريتي احمد. عندك مشكل احمد، عندك مشكل في الجزائر. روح شوف عندك مشكل في الجزائر، فافوار ان بي دي اي فات لو ريغلي. اكزاكتومون، هاي هذا واش تحوسوا تفهموا، هذه هي حقيقتكم. Allez, revenons un petit peu au discours du président. 3-4 points, s'il te plaît, Lies. Ou la raktkara. Non, Lies, mafik. Non, j'ai entendu un peu la moitié du discours du président très rapidement et l'autre moitié pas tout à fait. Mais le président de la République parle de céréales, d'orge, de blé, de farine, qui de 200 sont montés à 700. Mm-hmm, tout à fait. Le CRN vous l'a dit. Donc il ne faut pas être président pour le savoir. Il y a un an qu'on a dit que les céréales, l'orge, le blé, la farine, ouais, tout là. Il y a des vidéos qui le disent. Regardez nos vidéos. Tout à fait, Ahmed. Il parle de revenu minimum. Nous avons parlé de ça. Regardez nos vidéos. Ce n'est pas, ça ne date pas d'aujourd'hui. Il parle de start-up. On lui a dit que tu pouvais faire des start-up, mais que pour avoir une start-up, il faut Internet. L'Algérie n'a pas l'Internet. De temps en temps, si Alien Zgelo, nous avons joué à Gali, j'ai dit Naoudlou, tu se fais à papa. Comme les Indiens, avec Taïdi, il y a le cowboy, ou il y a un si Ali Wajgult, ou avec Wajgult, mais ce match, Aoud. Des start-up bado, des start-up. On parle d'exportation. Le président, enfin, leur président, c'est pas le mien en tout cas, de Boone, il qu'il faut qu'on fasse des exportations. Il n'a, nous savons importer, mais nous ne savons pas exporter. Combien d'années il est président maintenant, Lies? 3 ans. Ahmed, oui. Bientôt 3 ans, tout à fait. Voilà. Il parle, il dit qu'il ne faut, il faut pas compter sur le naftal, sur le pétrole, etc. Pendant la crise où le pétrole était tombé à $12, il a dit Gounelkom, n'exploitez pas le pétrole, achetez du pétrole sur le marché. Si vous aviez écouté, c'est à coup de centaines de milliards que l'Algérie aurait pris. Beaucoup d'argent, il très est, intelligemment, tout il, en continuant. Il est tombé à zéro. Et on a dit, achetez du pétrole, ne vendez pas. Même à 12, il est à 120 aujourd'hui. Vous achetez du pétrole à terme. Tu n'achètes pas le pétrole au Trallos. Tout à fait. Tu achètes du pétrole de décembre pour février, pour mars. Mm-hmm. Vous n'avez pas entendu, mais c'est pas tout. Vous parlez de valoriser tout ce que vous produisez, de ne pas le vendre en brut. Le CRM Gelha. Bounalkoum, on ne peut pas exporter du pétrole à $100, c'est un exemple que je donne, et importer de l'essence 10 fois plus cher. Parce que nous ne savons pas comment faire l'essence, nous ne savons pas faire comment faire le diesel pour les voitures marché, nous ne savons pas comment faire l'huile, etc.